Já, komið sálblessu og verið velkomin í Spilaðu með mér. Daníel Rósinkrans heiti ég og ætla að spila leiki fyrir ykkur í þessum þættum mínum. Svona í tilefni Konudagsins ákvað ég svona að glugga í hvaða leiki gætu, verið svona við hæfi á konudaginn. Mér datt fyrst í hug eins og leikurinn It Takes Two, þar sem pör geta að spila saman leikinn og ef þið hafið ekki gert það, þá mæli eindreið með þennan leik, því hann er einstaklega góður fyrir tvo spilara saman. Svo er kannski verðt að kíkja á leiki sem skarta kvenmunum í aðalhlutverkjum. Við erum að tala kannski Tomb Raider, Horizon, Kona, Bridge of Spirit eða Returnal sem er aðgengilegur á PlayStation 5. Ég ákvað að fara svolítið óhefðbundna leið og aðtúm með leik sem ég geti spilað svona í tilefni dagsins, og þar fann ég titil sem heitir einfaldlega Kona, og ég var svolítið forvitin og ákvað svona að kynna mér hann. Ég er aðeins búinn að glugga í trailerinn. Þú leikur sem sagt mann sem lendir í einhverju atviki og þú þarft svona áttaðið aðstöðum og rannsakaði bara svona gegnum leikinn, svona komast að því hvað að vera og af hverju. Ég held að sé ekkert annað í stöðunni en að bara skella leiknum Kona í gang. Kona heitir leikurinn. Kíkjum á hann. Play. Greinlega einhver save sem ég get valið. Hlaða, loading. Wow. Tjekka hálsinn og svo gæða. Ekki. Carl Faubert sought information for a living. That is to say that ever since he returned from Korea, after having served with the armed forces, he had been working as a private investigator in Montreal. William Hamilton, a rich industrialist, had gotten in touch with him regarding a simple vandalism issue. Nothing to write home about. Not worth hiring a private eye either, just so he can drive for hours on rough roads. But that's how it had always been. The client pays, Carl gets it done. Carl's military training had made him a very punctual man. Being late to his meeting with Hamilton was out of the question. Step out. Now wasn't a good time to wander about. Ég ætla að fara að slökka á þessu sígarettu. Ok. Slökka bara út af henni. Nei, herru, ég er bara, kannski, hörðu. Ég sjá hálsinn á þessu gæma. They had set up to meet at the general store, his client's business. Well, actually, the entire village had William Hamilton's name written all over it. Hvað stýra? 40 hámarkræðina. Þetta eru bílur eða eitthvað. Svona, það verður einstöfnu viður, en nei. Þetta sveitalífið. When the roads were bad, muddy, or snowed in, it was customary around these parts to close them off. But it was also customary to ignore those signs entirely and drive there anyway. The rest of allt í góðu. Það er ekkert að vera að gera við hlugútin hjá þeirra neitt svoleiðis. Látur sjá. Mér er áað í skröldarinn. Við erum ekkert þangað yfir þitt. Nei. Stitt, grút. Góð daginn. Kort eða it would be good. Nei, það ætlar ekki að ringi okkur. Hvað höfum við hér? Rusl. Næra að henda. Nei. Ekki máli. Tökum hérna. Jú, við erum að safna í flöskusjóð. Bara ákveða hér og hú. Þetta er við. Sæladömmur. ætla bara að fá að lítast aðeins sinum. Carl, ever diligent in his work, always carried his log on him, in which he scribbled down thoughts and leads alike during the course of his investigations. Það flott hjá Kalli. Hvað höfum við hér? Kista? Ný, hérna allskist tól hérna. Hver að skilja þetta eftir bara? Fæjastartir? Það var elspýtur eða eitthvað? Hamilton never mentioned a road blocking barrier.
Why was it needed here in the back of beyond? That would, however, be a mystery for another day. Carl had waited long enough for someone to come and raise it. Still not a soul in sight. There was no point in waiting any longer. Carl had to figure this one out by himself. Hamilton is waiting for Carl in the general store. It was time for him to get down to business. Þetta var fram. Útvarpið. Já. William Hamilton enjoyed a lavish country house built in the very heart of the northern forests, not too far from here. So far, only the industrialist's house had been a target, but soon enough, Carl thought, the target... Hey, oh! Æ! Það tóða með fjöla okkar. Few hours late, wow! Okkar maður bara ekki þólað þetta, engin hérna loftpúðar. Carl needed to get out of there. The cold and the pain required urgent care. Þetta bara á í Íslandi, bara vetur. Hvað? Kona. Ég rosa forritin. Ég veit þetta náttúrulega. Jó, við förum ekki að ringja þetta Kona, þannig að svo út af hvað heitir þetta ekki ykkur. Drive? Nei, vistu, ég heldur en félagaminnina. Já, allt ykkur. Halló, ertu opindur? Had taken off. It was still best to check it out and leave nothing to chance. Carl needed help. Já, svona. Nei, ég loka. Sjá, við ætlum að It was a small, locked box engraved with the letters W.H. Carl thought about taking it. Nothing was to be left to chance. Isabel. Dóttir mín. Such heart-wrenching Nordic poetry that was. Isabel, you gave meaning to everything. When you disappeared, so did purity. I would defend purity against the winds, the tides, against ice and blizzard. Allt í góðu. Ég meina, var ekki gul viðvörun eða neitt? Þú hefur ekki dottið huga að koma með kápu með þér? Eitthvað? Kalli? Nei. Við bara röltum innum. Já, ok. Kofi. Já. Koma svo. Ískalt. Heat resource prevent Carl from freezing to death and save the game. Even better than he had hoped. Carl Faubert had succeeded once more and was now on his way to new adventures. Hvað maður? Já, þetta elspýr. Hvað hefur? Já, setjum í. Æjæ, hvað vantar? Það vantar eitthvað. Hvað vantar eitthvað hlut? Hvað getur verið? Greinlega ekki henni. Eldivið. Eldivið eru þetta. Ég vissi allt. The cold was burning Carl. He would not hold up much longer. He had to warm himself. Svona taka hérna eldiviðin sem endalösi virðist þeirra. Lokum. Ok. Hanna. Öfustra. Setjum keður á bílinn. Þetta ekki aftur, vantar ekki að reyna ekki. Ok, það eitthvað hérna sem ég áttir þess. Þarna eru að tala saman. Nú erum við hérna consumable, ok. Og first aid kit. Svona. Keðjukonu bílinn, ljótu við að geta það. Lítið að þetta vera Föruneyti, hann búin að gáði allir tímaðan og... Ok, já, þetta þetta ekki svo íslenski snjóri, maður eitthvað fastur hérna. Passa hálsinn, já, þetta gengur. Nei, ok, hann fer með hendina aftur, ég var ekki bara að sjá það. Ok, ég gef hana, út af við.
Manchester region. Spread out on a few acres of untouched forest, bellowing caribou, everlasting snow, and undefiled lakes. The Manistan region was no tourist hub. It was said to have been populated for millennia by Cree people, and ever since the industrial era, by the metal mining industry. Okay. Jean-Luc Bédard had without a doubt been the closest man in the village to William Hamilton, otherwise known as Uncle Willie. The truck was running on fumes. Good thing that the general store was close by. Já, það fínt að taka hérna smá pissustopp og hérna kannski fylla á tankinu leiri. The general store. Hvað höfum við hér? Surrender their divine nectar sweet. In all likelihood, they had to be switched on from inside the store. Kalli, myndi að drepa þig að drepa miðalni? Fell to the bottom of the box. Ha. Kona? Carl had no trouble recognizing his employer. He had been killed. There was no need to be a detective to figure that out. But only a detective could have noticed that the killer had to have been very close. That the fatal blow had been given before the victim even realized. Þetta fer á Instagram. Nei. Fotografer. Já. Carl felt a chill down his spine and had a terrifying realization. Okay. If Hamilton was dead, then who was going to pay him? Nákvæmlega. Það það sem við höfum meina alltaf What Mr. could be inside that envelope? Carl was taken aback. He knew this address. It was said to be the address of the P.O. box for the Canadian Secret Service. Já. Kortið maður, kortið. Okay. Inspect. This place is a mess. Já, við höfum bara tekið því svona tölulegjum þegar eitthvað rúskið, svo það ekkert verið að taka til. Not in the mood for drink. Miracle syrup, ok. Nei, veistu. Hvað við hérna? Mysteries unread cans, já. Þannig ok. An explosion suddenly occurred outside. The snowstorm pummeled everything in its path. Carl was not surprised when he heard no tone. Nei. Opna Dælan 2. Nei. You know what, Hamilton? I have a frog in my throat. People have frog in throat, they do not take the risk of going to work. Customer could catch it, right? I'm a wise man. Not to worry, I will have a nice structured note, which I'm going to get right now. Sadly, in the meantime, I will have to close down the shop unless you would like to come to fill me in for me. I wouldn't dare advise you. After all, you must know how it's done since it's yours now. With kind regards, your dedicated manager, Giles. Já, open. Hvað? Eitthvað hérna gemisandi. Hvernig opna maður svona Sale.10. Ok. Skal jeg ramme det for deg? Hvað er hér? Garage key. Duct tape. Það spýtur. The dark and recommend use flashlight on. Ok, já. Ég með vasaljós. Þetta duður mér ekki. Bara svona þú veit allt sé ekki. Já, allir.
Electricity off, okay. The note explained that the garage and the store couldn't be supplied with electricity at the same time. To open the cash register, punch the price 2 numbers minimum. Press sale. Turn the crank 2 times. Ok, og kíkja á bílskurinn. Opnin hérna. A radiator without power is as good as a wood stove without logs. Ok, var ekki með leikinn. Garage key, já. Hérna, bílskurinn. Heyrðu. Sæti kvittar. Sjá, hérna. Hérna. Látum við sjá, nokkuð raman á hér. Getur verið hérna. Staring intently at the controls won't be enough to make that lift budge. The poor thing was out of power. Það alltaf rafmagnslaust í þessum bæ. Ok. Greinilega gengur fyrir batterið þessi þetta útvar. Allt taxi hérna, sko. Klippa. Carl's inventory is full. Ok. Við erum ekki að fara hérna þó út í hérna. Löftu, Kalli. Þá þurfum við að fara hérna. Fásitt. Þurfum ekki að smita. Vikingarna að drepa. Það ekkert að vera vísist þeim. The milkman had to drive by every week to fill the bottles. The fresh milk indicated a recent visit. Mjólkurbíllinn. Carl was used to strange phenomena, but a chunk of ice like this, as if an iceberg came out of the ground, that was a first. Maintaining his composure, Carl recalled something from his military training. Wolves always stay away from populated areas. Wait, was it about bears? Hvað, var svo dyr hérna alltaf, ég geta að fara ekki hérna. Ok. Hérna. Carl was no electrician, but he could identify a wiring problem when he saw one. Sá ekki. Þá vantar við klippunar og hérna duct tape. Já, veist. Það ekki betra nema bíllinn fara erfært í gang, þá hérna. Jú, viðfrá, það verður ekki reynd. Duct tape. Já, best að hafa bílinn bara í gangi. 250. Þarna. Eitthvað kostar 250. Þarna. Gerum við þetta. Og kveikja. Store. Turn on. Nei. Ekki rétt hérna eitthvað? A few minutes later. The note explained that the garage and the store couldn't be supplied with electricity at the same time. Það allavega kemur ekkert ljós. Hvað var ég? Það bara... það að kveikja sérstaklega. Staring intently at the controls won't be enough to make that lift budge. The poor thing was out of power. Ég búin að átta með það, en það bara... Hvernig kveiki á þessu, elsku? A little longer than a few minutes later. Ok. Kannski á ég ekki að vera hana. Carl felt that the store and its surroundings still held their secrets.
and he didn't like to miss out. Ok, ég skal fara tilbaka. Ok. Turn off. On. Bílskurinn þá slökkt. Hvað hérna? Á ekki kvikna á ljósum. Ha! Hey! Ok. Vá. Þetta tók sinn tíma. Allt í gangi maður. Hvað er þetta? 2.50? 2.5 Sala. Póski. Nei, já, við látum þetta vera. Þetta tók sér tíma. Nei, skúkin. Hvað höfum við hér? Það var eitthvað hérna. Ok. The murder weapon. What was that doing there, Carl wondered. Þetta í Bandaríkjunum. He must have been determined to keep some information secret to post this key. Shame he got unlucky. Everything made sense then. Hvað höfum við hér? Poor Hamilton's denunciation was interrupted, and he figured it would be best to lock everything up and send the key to his correspondent, who would receive the box later on. Clever, but not enough. That's what happens to ordinary people playing spy. Okay. Eitthvað eftir sem ég og eitthvað hérna. Ríkjaflæ. Ekki posta til mín, nei. Þetta skildi það vera. Ok, þá látum við sjá. Svona. Var ekki örugglega alveg. Turn on store, turn on, ok, það er. Sáuð það, ég sá ljósið. Ég sé ljósið. Loksins. Loksins að gera rétt. Hvað höfum við hérna? Klósitpapír. Eða, ekki klósitpapír. Breiðþurrkur. Grísju kannski? Nei. At least we know it's fragile. No. Hvað er? Kúbein. At long last, the crowbar was within Carl's grasp. Surely it would come in handy at some point. Half-Life. Ekki kalla mig Gordon Freeman hér eftir. Látum við sjá. En byssa svo sem ekkert eitthvað nýttu henni. Þurfu hennar þar. Hérna, ok. Slökkum bílskunum. Og hann fer eitthvað annað að splúdrast. Þetta kósí maður. Dælan 2 opinn. Þakkaði fyrir. Ég sé maður dæla. Fylla 98, takk fyrir. Þú að borga fyrir þetta eitthvað? Wow. Þetta alvöru. 2 sekúndur. Náðu svo langa tíma, ég veit ekki. Við höldum áfram. Carl knew straight away where to find the infuriated Gelasha. Any good investigation would have to start there. Carl was beginning to know the store and its surroundings like the back of his hand. The secret had solved. Ég var alltaf lengi að þess vegna. Hvert eru að fara?
Ég kannski kortið eða eitthvað. Já, kannski vera já, eða ekki bara alltaf beinstu leið áram. Já. Bara ekki alveg skunga maður sé að fara allavega eitthvað rétta leið. Hvað er það hér? Til lagi. Þetta var hvort að sé lagi með hasaljósin og svona. The trap was fresh. That meant the car sunk down just a little while ago. Now where the hell could the passengers possibly have gone? Hvað að tala bara? Já! There was only void where the road should be. Carl hated dead ends. He felt trapped. It was as if the road had drowned in the lake. He would have to find help by another road. Beigum við niður, hans skóli. Ekki í hans skólinu. Það skottinu. Ha? Já. Someone had been playing with a crossbow here. A very dangerous game. A bolt could hit someone's tire or their eye. It could even kill someone if the aim was right. Keep picture. Eitt skór. Já, einn lone boot og toilet mynd. Já. Ég veit af. Veitu hvað, vegabrif alveg? Hvað? Nei. Mine only seemed... Okay. Someone must have dropped this in a hurry, but whoever did was heading into the woods. Carl's tracking instincts were quickly kicking in. Eru að fara bílnum eða eru bara að gefa hérna? Gefum bara hérna. Við hérna. Það ice wall. Carl felt engulfed by a wave of cold, and for a second thought he was fainting. All of a sudden, 4 phantasmagoric figures were fixing their gaze on him. What the hell was going on? Já, veistu. Taka myndavel núna eða hvað? Hvað segið þið? Leggjast á bæn bara? Þetta bara að bíða hérna. Ok. Já, Numbness was giving way to awareness. The vision was wavering. Kortið við hægri. Ice wall. Leikinn. Hvað er bara? Ég fara tilbaka. General store. Já, ok. Greinilega eigum ekki að vera hér á þessum undarlegum stað. Someone must have dropped this in a hurry, but whoever did was heading into the woods. Carl's tracking instincts were quickly kicking in. Hvað segir mér að voru einhverju jóka hérna og kakósverma í hérna? Fylgdi þessu að tafi. Það er Blaze House. Já. Í kaffi. Hlýtur að vera einhver heima. Látum okkur sjá. The wintry atmosphere surrounded the house. The soundlessness of the area suggested it was empty. When finding a boot, one wonders what became of the foot. Halló. Ásakið, ég heiti Karl og ég ætla að hlýja mig. Sé ekki til ykkur ísöfnum. Já, það hefði kjötleifar hérna og við erum að tala hérna yfir drikkir. Bjór og sjálfsögðu hérna súrar. Eða kannski þetta bara alkoholgar. Nei, ég ætla ekki. Súrar. Hvað hefur við hér? This firm has been moved several times. Ég veit það. Hvað hefur ekki getað kíkt Take þetta þessu undir sjálfur. Please excuse my handwriting. I'm in a hurry.
I have to leave the North Manastan with Mom and Mrs. Roy, as they say it's far too dangerous around here these days. I don't know much about what's going on because Mom won't tell me anything in attempting to rescue me, but all I know is she is exactly the same expression on her face when I startled her. Dad and Mr. Roy aren't coming because they have gone to get Mr. Lunch. They're real heroes. My grandmother lives in a very big house in northern Manastan. You would welcome there. Must go now. Quite literally, your friend Martin. Okay. Ekki nema. Ok, náum í hérna bara þegar við geta. Tóma flösku. Sjá. Tóma flöska. Ok, við ætlum að hérna ég hef með flösku. Veitum hvað það segir eitthvað. Fylla hana af vatni. Water bottle. Ok. Var vatnslöska. Í þessi tónlist okkur Svefnplássina. Svefnloftsið. The sheets were in such a way that indicated a rude awakening, followed by a hurried escape. What had happened here? Bara skallið ykkur vetur. Impossible creation for mechanic. Þannig að sónaðar út í klukkutíma. Já. Úlfar, skrimsli. Það eitthvað sem koma skal. Hvaða var þetta? Heyrðu vinur. Vissi ég þetta logískonum. Ég bara svongir. Þetta vantar touch the wire, það vantar hérna eitthvað. Ég bara svongir. Heldur við, já. Greinilega kannski eitthvað sem ég þarf. Herðu, við ekki fara að dóttarinn núna? Hvað? Ekki alveg. Ég ekki nógu vel þessi bíl. Ég bara vil maður nennir ekki að eitthvað að beita handafli eitthvað meira en það þarf. Ok, við ætlum að skoða kortið. Við verðum að keyra sjálfsögðu. Við erum hérna og förum næstu beygju til hægri. Já, treystum bara þessa brú hérna. Auðvitað. Hvað hegir þetta hrúskins? Hérna, hérna. Svotan. Hvað slökku útarpi núna? Það er... Þetta er ekki á. Þetta er ekki að drepa vélni? Nei, til hvers, til hvers. Það er ekki... Dr. B.P. Kliník. Þessi leikur er bara svona... Já, hvað segir maður? Svona rannsóknarleikur. Líkill. Kliníki, já, veit ekki að... Það geta haft líkilinn hann hvarmi, hvað lóksis? Hvað segir hérna? There should be a law forbidding doctors from falling sick. Já, ok, það er bara, veist... Já, veistu, það veitir ekki að taka mynda þessu. Someone had lost a few liters of blood here. Carl's first thought had been a lumber accident, someone's hand cut by a saw, or a hunting accident. In any case, whoever had lost all this blood couldn't have gone far. Perhaps they were already dead. Kanski. Ok, látum við sjá. Lesa og lesa og lesa. Já, svona. I never did quite catch your name. The good doctor.
flanked by his beautiful spouse. Pure happiness, captured on cardstock. Isabel. Carl recognized this woman's soulful eyes. Was it Dr. Beaupré who had hit him head-on at the village border? Nobody kills a rich patient to start a revolution. It didn't make any sense. He had to dig deeper still to understand. Luckily, that was Carl Faubert's specialty. Það bara sumar átvitina. Fólk hefur verið að grilla búist í vitunum og klætt sér alveg og komið síðan út. Great care had to be taken searching this place full of oddities. Everything was important. The decor itself told a story. Það satt sér. Hvað maður líður alltaf betur í bílum. Gjóta betur og svona. Rosia House. Leggja hana bara hana góðu mína. Já, slakka þessar tónlist. Þú elsku vinnum verður bara í gangi allan tíman. Já. Já! Wow! Hall! Oh, mon bonhomme. Halló? Tu fais là, l'étrange. Ég kem hér með vasaljós. Við tala saman. Je m'attendais pas à ce qu'un étrange retontisse par ici. Moi te dire, je prends plus de chance depuis que ça rôde dans ce bout-là. J'ai ma carabine au bout du doigt, et puis bang, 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 si ça s'approche. Já, c'est betur að þú bara hittir mikið. Tölum saman. Si tu veux du linge chaud, parce que t'es habillé comme un gars de la ville, je dirais pas non à une bonne bouteille de caribou. Puis tu pigeras ce que tu voudras parmi mes guenilles. Trade Caribou. Má ég leitast hérna inn hér og lúta? Er það ekki? Ouais, que t'as pas mieux à faire. Svona. Ég ætla að... Hvað er... Sjá eitthvað sem... Hér bátt og... Sjá... Þurfum ekki að vasaljós hérna. Tu m'amènes un bon galon de caribou, puis on devient amis. Caribou. Mon petit gars, tu sors avant que je te sorte. Hvar fæ ég þetta Caribou? Ég ætla að fá hérna, það er lagið þín vilja. Að lúta hérna. C'est encore beau. Tout ce qui est vieil. Fýta hérna, hann er góð gýr hérna, bara ruggustólnum og... Það mun ekki trúa mér ef ég tek ekki myndaðir hérna. Maðurinn sem hitti mig ekki. Er það ok? Hann er tilbúin C'est vrai, le jeune, que tu te promènes quasiment en bobette. Une bonne police, ça te fera pas de tort. Hann er tilbúin að láta mig fá hérna dans ton coin de pays comme par ici, on n'a rien. Caribou. Et où, mon caribou? Ok, ég leita að fá hérna ég hérna, ok. Þetta er hérna þetta er svona dútt leikur. Svolítið svona hérna, já, maður er bara svona í rólegheitunum, ekki mikið gerast. Allavega, með trailerinn þá hérna, heyrðu, hvað er hérna? Með trailerinn þá hérna er greinilega eitthvað action setna mér, en kannski ekki eitthvað ekki nýtt í ykkur að viti, maður sjá. Lantern, svona bara eldspýtunar, hardware, steikinu, vassflaska. Hérna greinlega einhver viðskiptavinur eða hérna viðskiptavinur. Eitthvað sem maður getur hérna eins og þetta There, Carl had fed his mind, but had forgotten the harsh reality that his body also needed nourishment, especially in the dead of winter.
Við erum að fella hægri. Hvað maður eiga að mynda því? Hvað höfum við hér? Þetta eitthvað hérna? Æsíka... Ó, hérna, halló. Nei, ok. Ekki kíkja annar staðar hérna. Myndavél, takk. Kort. Ekki hérna að taka mynda þessu hérna. The cold seemed to be more brutal here than anywhere else. Okay. It seeped into bones and into every breath to get to the heart until it stopped. Carl needed to be dressed in warm clothes to survive. Ok, þarna, já, greinlega þurfum við hérna jakkan hjá hinum mannum til að geta komast þangað niður og skoða hvað hérna þessi helli hefur að fela. Carl wondered how long he would have to endure this skin-stinging cold. Já, við kannski bara koma okkar næsta hús og nýju. Sjá. House of the Patriot. Ætlum að koma okkur hérna í. The place looked more like a pigsty than a house. A heavy stench of curdled milk, cheap alcohol, and boiled cauliflower filled the air. Svona. Þarna, verð með okkur, verð. Hérna hvað vantar hérna eitthvað hráefni. Hérna hérna þurfum við greinlega að fá jakkan. En hvaða hráefni þurfum við? You had to be out of your mind to cook up white whiskey at home. The all-surrounding stench of alcohol alone was probably enough to gas a man to death. The rag reeked of fermented vomit. Carl wondered how one could bear to live in such gross and horrid conditions. Já. Drawers are overrated. Þarna segir kannski... Carl now knew how to quench the drunkard's thirst. White whiskey too much is a valid quantity for that. Sherry wine for added. Vantar whiskey. Það lítar upplýsingar hérna fyrir hérna. Régin Blouin. Seems like that pig had a name after all. Caribou. Hér erum við bara að brugga. Svo ekkert sé. Svo ekkert sé að læra. Látum við sjá. Hérna. Komið dala. Sjáum við alltaf að sjá ljósir í húsbrunna. Hvað er maður? Ég var að fá hei klókamarinn. Já, elspindina. Nei, sígarettur. Já, okkur ekki. Já. Herra, já. Þetta var... Ég láti þess að bara gott heita hérna. Þetta er leikurinn Kona. Hann er aðgengilegur á hérna, PlayStation búðri. Eða PlayStation Store. Og, þessi leikur er einmitt spilaður PlayStation 5 útgáfuna. Og já, ef þið eru hérna áskrifundur á PlayStation það er að segja PlayStation Extra hefði langt með að segja, þá hann hafi aðgang á þessu leik, getur sótt hann
já, svo lengi sem við áskriftu þá getið þið sótt til leikinn á þess að þurfa að borga fyrir það sérstaklega. Þetta hann áhugaverður, leikurinn Kona. Það greinleika That truck had obviously seen its share of gravel roads. Carl wasn't a mechanic. Greinilega but he could dularfullt easily gerist tell bænum, víst that að- only the most heartfelt prayer would bring this old beater back from its slumber. With nákvæmlega. that cold, however, it was more likely that it would wait until next spring to wake up. Já, það sem ég var að segja hérna. Það ekki að fara tryggari hérna einhverja cutscenes eða setningar. En allavega, já, eins og sé, þetta hérna, hann aðgengilegur á PlayStation Store og Steam held ég fyrir einhverja $15 fyrir þau sem hefa áhuga á honum. Þetta svona, já, greinilega svona mystery-leikur og maður það greinilega safna hérna einhverju hlutum og til að geta, eins og sé, til að geta bruggað þetta Calibur, til að geta býta hérna áfenginu við jakkan hans og nota jakkan hans kannski til þess að komast lengra í leiknum út af vetri. Þannig að ég bara, já, ég hlakka til að spila meira þessum. Hann alveg skemmtilegur í spilinu og ég svona dularfullur hlakka til að sjá hvað hérna handa honum. Þannig að ég ætla að láta gott heita hér. Já, þetta var leikurinn Kona, svona í tilefni Konudagsins sem í dag. Þannig að mér datt í huga finna einhver leik sem stemdi við daginn og já, titillinn gaf svolítið kynna. Mér langaði svona að tjekka á honum. Eins og ég hef áður komið að hérna þá þessi leikur aðgengilegur á PlayStation Network Store, það að segja í búðinni genið PlayStation. Þið getið sótt hann frítt ef þið eru áskrifendur, það að segja svo lengi sem þið eru áskrifendur af PlayStation allavega extra og þá gæti ég sótt hann á þess að þurfa að greiða eitthvað sérstaklega fyrir það. Hann einnig til á Steam, ég held að kosti einhverja $15 þar, þannig að þið getið sótt hann á ef þið viljið spila PC útgáfuna leiknum. Annars vil ég bara óska öllum konum innilega til hamingju með daginn á konudaginn og bara vona að þið hafið það sem allra best. Ég þakka fyrir mig á þessu sinni og við bara sjáumst í næsta þætti sem já, áður en langt líður. Takk fyrir mig.